ສະຫຼາດນີ້ຊິເລື່ອງມួយທົມບໍາພັດສໍາລັບແນ່ອິດສະລາມສະຫຼາດນີ້ຄືຊິກ້າວມັນສິນໃນອິດສະລາມແນ່ອິດສະລາມເດອ້າມອາດມີສະຫຼາດເດມີໃນຖ້າສະໝານັ້ນຍັງມັນມັນຈະແນ່ອິດສະລາມແຕ່ຂ້ອຍນິຍາຍໄປຕາມຕີ ទោះជាទោះសារអីក៏ដោយលើកលែងតែទោះសារជ្រេចណាអ្នកនោះនឹងចូលសុរកាវិញទោះជាចូលនរកក៏ដោយចូលតែមួយរយៈពេលកំណត់ឲ្យអស់ពីកម្ពីរបស់យើងយើងនៅវិលត្រឡប់ទៅកាន់ឋានសួគ៌វិញអត់ចូលឲ្យមកតាទេតែដែលអ្នកដែលអត់សញ្ញាងនេះមានន័យចេញពីអ៊ីស្លាមហ្មងមិនមែនខ្លាយជានេះអ៊ីស្លាមទេអ្នកដែលអត់សញ្ញាងនេះមានន័យថាមិនមែនអ៊ីស្លាមហ្មង ហើយនេះនៅពីថារវាងអ្នកកើតអ៊ីស្លាមរវាងអ្នកខ្លាយជានេះអ៊ីស្លាមហើយនិងអ្នកមិនខ្លាយជានេះអ៊ីស្លាមត្រង់សាឡាតនេះឯងបើអ្នកឯងបោះបង់សាឡាតមានន័យថាមិនមែនអ៊ីស្លាមហ្មងសំបីតែដកសកាត់ក៏ហូបអត់សោះដែរព្រោះថាងជីគាត់មានលុយសកាត់ហើយប្អូនគាត់ក្រគាត់ចង់យកលុយសកាត់នោះទៅឲ្យដឹងថាអត់បាន สกัดให้ลุยนึงมีในตาลุยยังสมานอัดดอกสกัดพวกคนแมนอิสลามอันนั้นอันนั้นคลั่งอัดสมยังนี่มีในทำเป็นแมนอิสลามดิอันนั้นคลั่งบอกว่าถ้าเขียวบีเขียวบีมีนกลมาหายบ่าอัดรักคนอิสลามเป็นพรัม อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์วะอิกามิสสลามมีในสมยังนะสลาต ว่าอิตาอิซะกาตอซะกาตวะซอมะรอมฎอนบูนะคายรอมฎอนวะฮัจญุลไปมะนิสตาอะไลไอนั้นเตื้อถือหะจีทั้งอ้อนี้บ่มีกัลมะห์รู้จะให้อดมีอดบานเตื้อหะจีก็ในรุ่ยคลุนคลาสได้ก็อาจได้ก็บันแต่บ่อดสมยังนี้อดสมยังนี้ดังแต่จบ អត់សញ្ញាមានន័យថាស្មើនឹងមិនមែនអ៊ីស្លាមទេអត់ទាំងអស់តែម្ដងអញ្ចឹងហើយយើងធ្វើម៉េចរឿងអ៊ីស្លាមត្រូវតែសញ្ញាបើមិនសញ្ញាទេគេហៅថាហ្វីហ្មងមិនគេហៅទេមនុស្សពីរបែងចែកថារវាងអ្នកកើតអ៊ីស្លាមនិងមិនមែនអ្នកអ៊ីស្លាមដោយសារសាឡាតអញ្ចឹងយើងសាឡាតសាឡាតសាឡាតសាឡាតយើងជប់សាឡាតកើតកាហ្វីម្ដង แต่สำนางหล่อสำนางหล่อวิ่งโอติฮะแต่ซาอัลลอฮ์มีบรรทุลในขนมกุรอานท่าขัดมัลลอฮ์ไว้ในหัวใจของพวกเขาและสมองของพวกเขาและอัฟซานิมิชาวะและหุมอาดับอันอัลลอฮ์และหุมอาดับอันอัลลอฮ์จังหวะใกล้หนึ่ง อัลลอฮ์ท้าอัลลอฮ์นั่งบอตราเตยจมพูเนี่ยได้เพื่ออมเพื่ออัครอุติฮายึงอัดจองสัญญาณเดียร์อัดจองสัญญาณเดียร์มันนึกมันนั้นเลยสัญญาณเดียร์แต่เราเนาะอัดสัญญาณได้ซาอิบลีมาตีนอิบลีไม่มาอัดเตียงยึงท่าคำสัญญาณได้ซาสัญญาณนี้ยันฮะอันนี้ฟาชาอิบลมุงกอร์การนั้นยึงสัญญาณคือวิบบอสมาดยึงอมพีประกาศอัครอ เวียเรียงยืงเตื้อเพื่ออำเภอมาเชียดปันกิจจองสัญญาณนะเนี่ยได้สัญญาณคืออัลลอฮ์กาเปียยืงที่มุ่ยกาเปียยืงอำเภอประกาศอัครประกาศอัครนี้ยืงอัดดังเรื่องจังงั้นมันอัดสัญญาณยืงสัญญาณนี่อัลลอฮ์กาเปียยืงปีอำเภออัครไปยังที่มุ่ยอัลลอฮ์กาเปียอำเภออัครเนี่ยได้ปองประทานจองบ่มพลิกบ่มพลายยืงตามระยะ ទ្របសម្បត្តិឧទាហរណ៍ថាមានម្នាក់គេចង់បំផ្លាញទ្របសម្បត្តិរបស់យើងក្រុមហ៊ុនរបស់យើងកន្លែងរស់ស៊ីរបស់យើងតែយើងសម្យ៉ាងអល់ឡោះអត់ឲ្យអ្នកនឹងមកធ្វើយើងកើតទេចេះតែមកដល់ចង់ទៅវិញចេះតែមកដល់ចង់ទៅវិញមកដល់ថាចង់មកដាក់មកគ្របដៃមកបឹងទៅដឹងថាលីហ្មងតែបើយើងសម្យ៉ាងពេលសម្យ៉ាងដឹកអល់ឡោះយើងទៅគូសូយើងទៅអល់ឡោះឲ្យបេះដូងគេនឹងមកដល់ ចង់ទៅធ្វើកម្មមកដល់កន្លែងហើយអត់កើតទេទៅចេះតែមានឧបសគ្គអត់ធ្វើអត់កើតអានឹងអល់ឡោះការពារយើងអានិលហ្វាសាវលមុងកាពីអំពើអាក្រក់របស់មនុស្សលោក
Pi ông bơ ạc rõ rõ bó chạy tòn. Pi ông bơ ạc rõ rõ bó dìn. Nâng như cái ca pia dìn. Tới lứa trọp xâm mặt rõ bó dìn. Tới lứa tí pi, tới lứa luôn pran rõ bó dìn. Nâng con chạy rõ bó dìn. Chắc bà dương xâm nhắn cứ cái ca pia chẳng. Ô thế hòa nè khá trong mò thơ ạc rõ tới lứa con chạy rõ bó dìn. Dương xâm nhắn. Nhưng ai rút luôn mùi chùm nôn đài. Tới tam ỉ mắn rõ bó dìn tự nhập của Allah. Tại bà ỉ mắn dương tích ra dương xâm nhắn tích tiết. Rút mong dương xâm nhắn. Allah hoặc bà kê xâm nhắn bọc này tí dương đạc bà ham này tí. Chẳng dương trong ai cái ca phía dương trả mạch cợt. Mà thay mà giúp dương xâm nhắn bà ham phê. Còn bàn tay dương liếc cắt bà thoi à xâm nhắn nâng cân tay. Khlay tích tích. Chẳng Allah ca phía dương cân tay tích tích đài. À bê dương đang rưu bà hai dương xâm nhắn dù tích. Ủa xâm xâm nhắn cân tay dù tích. Allah ca phía dương cân tay. Bà xa hơi chừng môn. Bà dương ọc đang rưu đạo xâm nhắn cân tay tích. Xâm nhắn cân tay lươn. Làm bây ở chập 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 hai. Bà dương đang rưu bà hai chìa tu chìa dương nơi cả lấy ná có ọc cháu xâm nhắn. Dương cháu xâm nhắn tại sao dương ọc đang đồng lây này xâm nhắn. Ọc đang đồng lây này ca sổ lạc. Bà đang đồng lây ra bà vía dương ọc cháu này. Thì bây. Allah SWT riêng xa dương bí khang khăn ông. Iman bao dương căn tay khăn, iman rồi bao dương căn tay chư chịa, iman rồi bao dương căn tay khung phú. Hai bị ca dìa dì nơi khăn ông chật bao dương. Ông ai nói bà này. Hay, cao na iman bao dương căn tay khung phú. Allah bà này dì thầm ích. Inna Allah yahdi man yasha. Hai hà đây nè bí thầm ích. May yuritillahu bihi khairan yufaqihu fittin. Allah tha Allah nè đàl ai nè đàl ai mà nuôi luôn nè Allah chỉ nè đàl ai hidayah. Allah trong ai dương hidayah cứ hidayah liêm liêm. Hay nè bí tha nó nè hay Allah trong ai nè nuôi lọ Allah ai nè nuôi dùl bí ai gà bà. Nè đà là xùm nhăn trả nâng chăng. Xùm nhăn gần ta trả nâng trả nâng Allah kà phía chất dương gần ta dùl bí rừng ai gà bà gần ta trả nâng. Hay Allah kà phía dương tùm ọc chân xùm nhăn gom chào. Rừng xùm nhăn nè ham chào đại khát. Hay ọt chào hay xong xong viên xong nhăn ở ban dù bên tịch xong nhăn ở ban số trâu tích hay nở bên xong nhăn nhưng trâu có sổ tích và mình chân tế dư nâng khai tới chỉ nhận là hạt bỏng là sai dương rõ ngay rõ lùi đồng bị chùl nhẹ cà phía còn tại tờ nà mà nạc lại cái phong nâng của chùl ông gửi đây ai bà dương xong nhăn bà chùl đi hai cái ăn hiền máu mình cái ăn hiền máu đại sa trong của nó đừng vô trong tay thay ca chúc chi chùm nè đại pra trong con nóng mình nên là cục lớn nè nhưng banh mà crop ai cái chân như đi coi như thưa sự kim chi nè đi cung tại thay sai cái máu tại đây đi cung tại chân năm cái cái máu son sắc tại đây đi rồi có kỳ riêng cùng rong việc cái đó đi co bàn tay ca nè cái đôi cái tật tuôn dốc và số chất nâng cái chân nhau một chút vật chẳng hay ca là khi mình ai mà thưa dương ban để xa chặt kia mỗi để xa Allah tới chôn không chết đấy Allah mình chôn được không chết bao kia nó thay dương để chỉ niệm ở chẳng thế bên nâng dương nó khoai chỉ niệm đấy bỏ xa ở mà chịu vật mình mà ngày thì chẳng sùng giang chào lọt bà này nẹ na đã trong bà ra cháy nẹ na đã trong hạt bóng tiền khá nông tùn gió hay nâng ác rách chúc xâm nhắn tôi bà cháy ai nẹ na đã trong chúc cháy tiền khăn nông tùn gia nâng ác rát prăng xâm nhắn. Xâm nhắn mà ngài mình giúp ràm đó hai miên xâm nhắn xuân đất bún xâm nhắn xuân đất cao trâu tè prăng hai miên xâm nhắn xuân đất. Xâm nhắn xuân đất cứ chia xâm nhắn mùi xà lát xuân đất nế cứ chia xà lát mùi bằng cực tờ lỡ xà lát phật thủ. Đảm bây ấy miên cái này nà khoa chữ lót tự bụng bình miên mình không bị ai cao nhưng thì ai khó dương miên cả lấy na hiện thu thuế miên sầm giang sơn đan cà phê cấp bánh cọp na cọt thế đây chân nè đã sầm giang từ chục chảy nơi thay ngay bao lâu và to bị dương sập tàu à vây đại kê do mò cắt cắt đây môn kê cứ sầm bài giang này sầu lạt này cà na sầu lạt nó bao dương lẽ miên này thế ấp bàn chục chảy nơi khăn ông ca cắt cắt đây nắng sầu lạt bao dương lẽ miên tẹo vây xin xin cao mời đây đang đặt thẻ đặt ngon mà tại bà sa lan nhưng chúc cháy đang thảo vay vay xin đang ta cái ok nếu khó ai cai vì Allah cai vì nếu mà khó ai dương nơi lên tình gia năng thế chẳng Allah prab dương chẳng dương thừa với đang đang chẳng
chẳng sân khâm tha inshallah dư nâng rẻ xà xà lạ nâng hỏi ban của nâng khăn à hỏi miên xâm nụ ấy xây nhớ.